ไหมคะการเข้าถึงข้อมูลแบบนี้โอ้ยากครับแล้วเราก็ไม่รู้ช่องทางด้วยแต่ว่าเราจะได้จากข่าวบ้างจะได้จากข่าวจากเพจต่างๆแล้วก็เราก็เอามาปฏิปต่อกันครับแต่ข้อมูลเรียนโดยตรงเลยนี่เรียกว่าไม่มีครับ That was how a civil society network obtained data about a railway construction project in their local community, which was the first step in investigating the corruption. The project became suspicious because the community felt that the construction of the railway and its underpass were substandard. The underpass especially is prone to flooding and it could be dangerous for people in the community. Corruption is a major problem in Thailand, but what is equally important is transparency. In this case, the lack of transparency was manifested in how difficult it was and still is to obtain data and information. The harder it is to access the necessary data, the less public participation there's going to be. It is unlikely that people will have opinions about this railway project, which will affect their lives unless they understand what's going on. ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มันก็เลยตั้งวงคุยกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดผลกระทบอะไรแบบไหนที่คือเรามองไม่ออกเพราะเนื่องจากว่าโครงการรถไฟรางคู่เชียงรายขอนแก่นเนี่ยมันเป็นโครงการแรกของที่เริ่มก่อสร้างในประเทศเลยเราไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยเนี่ยครับเราก็ได้แต่เดาๆเอาข้อมูลภาครัฐเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของตัวโครงการเองที่อาจจะกระทบกับชุมชนเนี่ยมันยังยากอยู่ใช่ไหมคือว่ายากมากครับคือพอเราทำเรื่องนี้ไปปั๊บเดี๋ยวผมก็ไปสืบย้อนหลังนะครับสืบค้นย้อนหลังเนี่ยปรากฏว่าไอ้ช่วงที่เขามาทำประชาพิจารณ์ทำมารับฟังความคิดเห็นเนี่ยเขาให้ข้อมูลน้อยมากครับแบบไม่มีให้ดู Limited data sharing from the government side is a common transparency issue. Thailand has the Official Information Act, which says that officials have to be transparent. For example, government offices must provide information upon request. In practice, however, the process can take so long that we sometimes forget about it or just give up. That could change with the advent of Act AI, a system brought to us by the Anti-Corruption Organization of Thailand, or ACT. This artificial intelligence manages and maintains big data regarding government projects. It helps users process and analyze the data, as well as notifying us when something is suspicious. One of the system developers told Thai PBS that it started by collecting the government procurement data from 2015 to 2020, which involved over 19 million projects with approximate spending of 1 trillion baht. สมมติเราค้นว่ากรุงเทพมหานครนะครับ With a simple user interface, we can just type some keywords into the search box and it returns results of the government projects related to that keyword. We can also try to optimize the search by specifying the budget, the status, the procurement process, etc. คือเราอยากสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับชุดข้อมูลหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือชุดข้อมูลของโครงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ประชาชนเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางเนี่ยระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานยากนะครับเนื่องจากว่าระบบมีความซับซ้อนแล้วก็ประชาชนที่เข้าไปค้นเนี่ยจำเป็นต้องรู้ข้อมูลประมาณหนึ่งก่อนถึงจะสามารถค้นหาข้อมูลเจอนะครับวิธีการออกแบบเนี่ยส่วนหนึ่งก็ตั้งต้นเหมือนคล้ายๆกับ Search Engine ทั่วไปนะครับที่ประชาชนสามารถค้นหาด้วยคำคีย์เวิร์ดที่สนใจได้โดยที่อาจจะไม่ต้องทราบข้อมูลทั้งหมดของโครงการหรือว่ารายละเอียดที่เป็นภาษาทางราชการขนาดนั้นมากนัก There are some indicators when projects become suspicious. For example, projects supervised by local administrations are usually done by the same companies all the time. These patterns can be detected using Act AI. Other than that, we can look into exorbitant procurements, such as the cases of the vacuum trucks procured by many local administrations across the country. It was exposed and prompted subsequent scrutiny. ข้อมูลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ตั้งใจหรือจงใจที่จะสร้างผลเสียต่อภาครัฐอย่างเดียวเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผลดีของการเปิดเผยข้อมูลคือข้อมูลเองก็จะเป็นเกราะกำบังแล้วก็เป็นเกราะป้องกันเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ดำเนินการถูกต้องนะครับแล้วก็โปร่งใสด้วยเช่นเดียวกัน In the past year, Act AI was also developed to cover government projects with as much as 400 billion baht of spending, which are aimed at restoring the economy and society after the COVID-19 pandemic hit.
According to the developers, the AI doesn't only review a project's details and budget allocation, but also analyzes the risk of corruption as well, drawing data from the Anti-Corruption Commission. The system also ranks the projects that are prone to corruption, so the public can keep an eye on them and ensure taxpayers' money is being used as effectively as possible. Thailand is not the only country adopting such an AI system. Norway, Singapore, and Taiwan also have something similar to make it possible for public participation and to tackle corruption. ในมาเลเซียมีเว็บไซต์ที่เรียกว่า corruption detector นะครับ corruption detector เนี่ยคือแค่ยกโทรศัพท์สแกนป้ายหาเสียงของนักการเมืองก็จะรู้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งคนนั้นเนี่ยเคยมีข่าวเกี่ยวกับการทุจริตอะไรมาแล้วบ้างหรือเปล่าอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับของการที่มีข้อมูลเปิดแล้วประชาชนก็สามารถนำไปพัฒนานวัตกรรมต่อยอดอะไรต่างๆได้มากมายครับ Thailand in the past few years has seen civil society taking part in keeping watch over corruption. Many times it has led to serious investigation and eventually brought real and meaningful changes. This Act AI hopefully will be another important tool to make government projects more transparent and lead to less corruption.